Díomh chuirde fáilte ras chuig an Gael inniu táiméid ag tosú threath nua darbh anam ta agus play. So an rudí aon bhfuil an seo ná rana mi sé topic, déanana mé player agus beag fáilte over dormí a roiint freisin. So inniu táiméid déanamh play leabhar bhíhíil I chuileán The Path to Freedom. So tá aithne chách bhíhall mar dhéine duna figúr is tábhachtaí I go gan na saoirse rinne sé idirbheartaíocht son an chonartha Angla Éireannach ní ag fidó, fuair sé bás go gar an dhé sin, agus tá íomhá de mar haideoir sort fíochfar ach smuintear daon a bhí ann agus cúpla bliain ó hin for mé amach gur scríb sé leabhar go gar rih bhás agus bhí sé fear spéisiúil dulasteach an meabhar an íir sin agus éisteach lena chuid smuintí. So cáin sé cuid mhór den leabhar ag cosan an chonartha idir an dál agus rialtas na pratainna. Now nar chruthg sé teorann in Éireann nar chamád sé mó díalseachta sa Parliament, nar chamád sé an rí mar cheann stáit, dela méid leir faoin bhar mór ag an bpointe seo. Bar réadúil hiag sé nach raibh poblacht omláin fáil san idirbheartaíocht, gan bhfuil de chugas scriosadh eile agus chuga raibh seansúil go depach Tá tagad cáiliúil ina nóirt sé nar thug an chunra an tíorsa a hastín ó gach náisiún ach an tíorsa í sin a bhaint amach. Bé an rud is tábhachtaí do chuileán ná go raibh arm na Breataine ag fágáil, nach meid rialtas na Breataine in ann tlíthe chur bhaim agus go méid an rialtas in Éireann in ann a raibh anna féin I dhéanamh. Ní raibh grá ag ó chuileán smaointí ormalaí politiciúla ná ormacha rialtais. Bhí grá aige a hír a bhaintear, agus bé sin an rud is tábhachtaí dó. Has de rialtas bhaid ina méid séir a raibh anna féin dhéanamh maidir lena dulchan cín féin. Agus tháinig sé an deis a bheith ag an séir stáit sin dhéanamh. Maidir leis an túsceart cheap sé sin gur méid aon tú ducheachanta nuair a decocht na hainteach datha an rá a bhí ag an náisiún nua. Cheap sé go méid protestúnach agus caiteachach in ann teach le chéile le fágáil na Breataine. Mar bhí sé sin an tóram go raibh an bhreatain ag chur na protestúnach I gcuine na caiteachach, agus nuair bhéadís imethe, bheith aontachttathe agus náisiúnathe in ann teach le chéile, taobh siad de aon tír amháin. Bhí siad an tóram gur cheart iad a bhela in áitií de bhagart. An nús sin bhí sé sásta ghlacha le raibhann in aoní agus bhótáil siad son an chonartha. Ní léon éhar mar hampla Daniel Dófié go méid sé sásta tríd gúine na Breataine arís mar rinne sé ribh. I breithneach an tosaínis a bhín ceart go chuileán, I ráid lite bhí, thug an chunra an cumas an séir stát, raibhann na náisiúnta dhéanamh, dulasteach le na náisiún, agus níos déanaí poblacht le bhunú. Maidir leis an túsceart bhí sé mí cheart. Feicimid gach óra dairigh éire níos neamhsplach, bhéidigh an scuilt idir an deisceart agus an túsceart. An méid for riomh in ann hainteachta bhela is man scéalaí an aimsir. Seachas díriú an obair giúltach sin ná an rú go chur na Breataine. Has bhhaid díriú an obair chearfach sin ná éire a ghailú. Ba chuma dá mar ag raibh saidúir agus rialtas na Breataine ag fágáil. Is faoi bhaintear na hÉireann agus faoi rialtas na hÉireann a bheith sé an rú go chur smaointí galta, nósanna galta agus an teanga gáil. Insin sé stair na tíre le sean náisiún éagsúil an Oileán, le cultúr, le nósanna, le dlíthe éagsúil, nar bhra chuacht politiciúil. Ba bhaintear iad na Gael is cuma dá méich nó muna méich ordraí acu. Níor bhra an nasc sin chuacht ag teacht ó bhór a tháinig sé go nádúrtha ó na daoine. An sin tháinig Sasanna. An polisi bhí ag na Sasannig dar le chuileán ná cuaige de hasna dhéanamh de Éireann agus í úsáid dá maithas féin. Chun é seo chur gríoch, fuair siad réile comhanéireacht na talún agus chur siad tíornaí talún brutanacha isteach, chur siad chlán a gcuine cluine agus tíiseach a gcuine tíisi. Bheith éar na Gael dearm a dhéanamh an sean saoirse a bhí acu agus ghlacha lena náit faoi na Sasannig.
agus bheith churthú brath na Sasnig do gachrod. Mar saoigh tú hain ag obair halamh gur le tír na talún Sasnach, ag leabhart an teanga thug Sasna dit, ag ghlacha le nós na Sasnacha, an bhfuil tusa chun bás áil ar son na hÉireann. Tunas gur féidir bás áil ar son mar shampla an saol Gaelach, muna raibh aithne agat riamh. Mar dúirt ó Cuileán, bhí dearmid stainte ar an rá agus ar nómós Gaelach do nithe an bheabhar agus an charachtar ar an mróid san eolalam. Is na halína as raibh mar cáiliúil, is scíal míleata i neasca aclaíochta sna rudaí ar fad a bhí mar chradam agan ó ré chormach macart agus néomhpád grumpú. Sna seanléint a bhí ceart ag gachtain ní ó rialtas lórnach a chu struchtúir na suchaí. Bhí an mhuintear aontaithe go thorgánach ag cúlra commánta. Hastig bhaid go méimís in ann a bheith mar éan ag bhródúla, daoine úsla agus mórálta. Ní cóp éadmhar i ggéirí taispeáint an domhan gur féidir na bheith díreach cosú leis na Sasnig. Cáineann sé an Stage Irishman mar chléonn sé ar duine a dhéiríonn ar an gearbhachas agus ar an óil níos mó ná rudaí den spirit. Tháinig sé na hÉireann mar dhéanaí le grád don eolalam agus don chomórtas. Daoine a léirigh ómós ar léachra, ní ar fustanna nó ar heidil ortha. Daoine bhí chócínte inar cultúr féin, nach bhfuil arthú brath ar chultúr eile. Dúirt sé go mbeadh an ceol agus an litríocht agus an ealaín do chách, ní de acma faoi le, agus bheadh sé sort cosú le fricchathmh na naoine agus spirit na náisiún. A rís is féidir an brathnú ar na smaointe seo 100 bliain níos déanaí. Bhí an ceart go Cuileán gur faoin na daoine a bheith sin na hathra seo dhéanamh. Mar hampla maidir leis an Gaeilge, tá sí dulta i léig in áiteanna sa phoblacht agus tá sí tréis méadú in áiteanna sa túisceart. So brathn sé sin ar rabhan na naoine ní ar fulasaí ón rialtas. Agus leabhann sé slí áil an faoi thuchaí na hÉireann. Déir sé nach mraithan ar náisiúntacht ar rialtas ach ar an nasc commónta acu. Agus feictar sin go ríthiil ar ceapam nuair a bhfuil an burt éireannach le chéile thar lear. An chéadú déir siad ná carbhas dit a bhfuil aithne agat ar an duine seo ó sin mo chul chathair agus ní eiceméis sin le daoine as tíre eile. Tá nasc sin chomh sul ar le feiceáil cum a chéine áit na bhfuilmuid. Agus é caint faoin Nuail a déalach ní thugann sé tús áit don chuach disiciúil. Ní amháin gur duine láidir ach tá sé ealaíonta spioradálta, tá simige san ealaín agus sa smaoinemh. Agus é ag luan an rucht nós na fáite ó hasna. Smaoinim cad a cheapach sé faoi chrúpa gasóir ag déanamh díospóireachta faoi Love Island nó scéalta faoi Hale Parsonton in Imóí Premier League. As cad a hílach sé faoi Ráid Camden ar láil le Padraig mar fóstéir dar gultóir, nílas agam. Nuair a luann sé an tíirse, ní chiallaíonn sé a bheith ná an do raibh rud dhéanamh. Cíonn sé an tíirse a bheith Gaelach, agus bhreathach rat na suchaí ar charachtar na naoine. Bheith an bóthar garbh ach mar déir sé inspirádach agus curthaíoch. Ní ag rá ócé lads tá an obairtéantain is ligíomhar cí a bhí sé rá. Tá sé tuairt cura do dhéanaí leanantará leis an réabhlód. An réabhlód é sin le hairí níos Gaelaí. Tá cúpla líon is sprágiúil ag ó Cuileán maidir leis an Gaeilge. An tagart le aige ná, chunas gur féidir linn ar smaointí is cúil chúisí agus ar muthucháin is fináalta a churanúil I dteanga achtarach. Chuir sé éannig ag leanúint nósanna Sasnacha agus ag leabhart béarla I gcompráid le duine ag caithfh éadaí nach nuair dó. Thuig sé go le bhád níos mó dteanga ná focail agus gramadach. Má tá dara teanga agat tuigeann tú. Tá bailach éagsúil, smaointí a churanúil, tú héin a churanúil, nasc a chorthú le daoine eile. Rud amháin faoin Gaeilge ná go mbíonn sé níos éasca ceapaimse a bheith níos oscailte le daoine eile agus nílas agam
cóirtiúla le daoine eile agus níos grandhra. Ceapan go bhíon gachra níos grandhra as Gaeilge. Téime eile nach féidir a bheith muoíneach agus brodúil gan de chultúr agus gan de teanga féin. Mar hampla ní féidir a bheith muoíneach sa seomar mas gá duit na freigar ar fád a chópáil. Bítar níos brodúla as teach nuair as leats é ná a bheith ag fannacht ar thuladh I deach dhéanaag an eile mar hampla. Ceapan ó chuileán nach féidir lena bheith compordach mar éannig gan a rudí féin a bheith an tosaigh agus teanga san áireamh. Agus sin rud a thugam faoi deara nuair a leabharm le héireannig nach go Gaeilge acu. Déir siad rudí cosúil le tá teanga féin ag gach muintir eile san Eorop chuir sé nóir orm nach chfuil mi teanga héin agam. Déir siad gfuil éidir thuaibh Gaeilgeoirí mar tuigeann siad gfuil siad caint amach ar rud éigean ar gné an tábhachtach den á gcultúr. So, sin cúpla smaoin a bhaimse, ba bhrealam clúistáil ó aine eile má tá smaointe agaibh, mollam díobh an leabhar léamh cínte, beidh cruimé nascáit éigean. Agus sin so tá súil agam gur bhain sibh tat na bhas, bhain mis tat na bhas a dhéanamh, cé gur ghlach sé. Anna chuid ama orm na físe an seo dhéanamh, neadar am cúpla bloopers le fáil. Ach, gur míle agaibh agus feici mé sibh an chéadúir eile.